Samoa o lea ua tātou tō ai tau no i le si oi al Port Kalame mo le whaamanatuina o le 5 tausanga o lo tātou malo tutotas. E ui ina sui le whainga ma le awala na sauni ai ma te pena na nei Port Kalame mo le nei tausanga ai mātou te taritonu o lo tu mau pēr whātaua i le nei yaso whaida maina. E vea ilo mātou leo e whaima whonga anga o awhionga i tei whono so whatasi ma le komiti o tāpenanga o le tuto o tasi o le nei tausanga e mori atu airo mātou whaafitai i le paia o le atunu o tāpua i mai. E vea fo i nei lau lau tāua mātou te whaleo ina i le whaafitai ma le whamalo i kulenga o company television o company leitio e maise o ala ata i tu pena te whailami i le lātou langalanga mai ma le fisosoani mai o mo whai ai o le whatasi o kama. Mātou te taritonu a whai e taitai atu e le tua o soifua o le tunu o au ia le nātou sanga asa o le ata to e pati patia le whamanatuina o le tuto tasi e pei o na masania. I manuia le tāpua inga a le tunu soifua.